Oke, Pak. Ya, teruskan dulu. Saya akan di belakang. Kedua di pejabat perhutanan kehadiran Lumpur Ketablut. Activity kasih pasar packing contoh. Tempo mungkin 3 tahun yang sekarang ada proyek sudah Pak. Dan keperluan apa yang kamu perlu supaya itu supaya dia boleh terlaksana mungkin STB, kertas, PPT, TBK. Jadi pandai-pandai itu buat kayu. Jadi bagi pelaku tidak pandai boros-boros. Yang tidak disebut senapun kan dia banyak benda yang saya sebut yang tidak akan. Jadi kalau ini Cepat tumbuh, lambat berbuah. Put tadi. Put. Tes. Singkat silo. Oke, jadi selamat pagi dan salam sejahtera. Selamat pagi. Oke, hari ini kami membentangkan satu ataupun kami punya perancangan bagi kampung kami Lupukut. Oke, untuk rancangan jangka pendek, objektif kami adalah dalam menambah pendapatan komunitif. Maksudnya menambah pendapatan ataupun sumber keuangan ataupun pendapatan setiap penduduk kampung lah. Kebanyakan pendapatan ini kalau penduduk kampung yang tidak melibatkan diri kadang-kadang tidak dapat lahan. Jadi perlu melibatkan diri supaya dapat juga pendapatan. Oke, aktiviti dari segi penanaman serai, kacang dan juga cili padi. Ini untuk jangka masa pendek. Maksudnya tanam kacang dia tidak memerlukan masa lama, dia akan menghasilkan hasil yang boleh dijual. Oke, dalam tempo lebih kurang dalam 6 bulan. Lepas 6 bulan tuai tanam lagi. Oke, dan seterusnya kami memerlukan kerjasama daripada Jabatan Pertanian, khususnya dalam mengedarkan ataupun memberikan bibit ataupun benih untuk ketiga benda inilah. Oke, dan seterusnya pemborong selepas ada hasil yang dikeluarkan mencari market itu pembeli. Dan seterusnya juga adalah agensi keuangan. Agensi keuangan ini mungkin daripada sama ada usaha maju ataupun mungkin ada yang mau buat perniagaan lebih tinggi lagi. Ada apa-apa soalan? Oke, saya serahkan kepada lokasi di kampung. Oke, terima kasih atas soalan itu. Ya, memang sepatutnya di sini ada satu benda yang tidak tertulis mungkin juga ada perhutanan. Oke, ya. Jadi memang tidak tertulis. Sebab itu Pak, kemarin kami ada bentangkan juga mungkin waktu bawah dan tidak. Perkara itu sudah dibentangkan kemarin masalah penempatan melibatkan internal perhutanan sampai gitu. Jadi lebih kurang kalau sudah ada perbincangan di antara pihak perhutanan yang berkenan, bagaimana hasil perbincangan ini akan berlaku. Kalau tidak ada perbincangan, ini tidak akan berlaku.
Oke, rencana yang seterusnya ini adalah jangka pendek dan ini adalah jangka panjang. Sebenarnya banyak perkara yang boleh kita rencana. Kita boleh tulis berlaku apa untuk ini, untuk melakukan belajar dan sebagainya. Oke, sekarang jangka masa panjang. Sebenarnya banyak juga, tapi kami hanya memilih ini yang sudah sedia kala macam ada, sudah tidak susah saja. Oke, yang pertama, objektif dengan aktiviti adalah mau mewujudkan ekoperacunan khususnya di kampung Lugu. Oke. Oke, yang pertama adalah aktiviti atau rencana adalah trial hiking. Di mana trial hiking ini sudah berlangsung sudah lama sebenarnya. Di mana tempat ini melalui kebun sepoda dan sedikit melalui jalan di kawasan Flores, di mana di dekat Serisan. Sebab itu loh, di antara kerjasama dengan Sapoda, kami sudah berbincang dan mereka mencanangkan ikut laluan mereka, jadi kami akan ikut laluan mereka dengan kebenaran Sapoda. Dan memang kita paham itu semua dalam peraturan yang telah disediakan. Tidak perlu saya jelaskan di sini karena kita tahu hal itu. Oke, jadi kalau trail ini sudah kita berlakukan kemarin berapa kilometer pun ada. Kita tidak sebut kilometer di setiap satu tempat, tapi trail ini sudah ada tersedia yang ada di kawasan Sapoda, memerlukan kerjasama dengan mereka. Dan total kami sudah bincang dengan mereka. Cuma belum ada lanjutannya lagi. Oke, dan trail hiking juga yang kami cadangkan kemarin adalah melibatkan kawasan pertanian, tetapi itu baru dicadangkan, baru berlaku dan baru dibuat di sebelah kawasan Tamau di sana. Seperti yang saya jelaskan kemarin, kawasan trail hiking itu dia tidak mempunyai pemandangan seperti yang di atas tanah kebun Sapoda, karena kita boleh melihat seperti yang saya terangkan kemarin di sebelah kuda Tamau dan sebelah utara kita boleh lihat di sana. Tapi kawasan training, kawasan pertanian ini adalah kita boleh melihat pokok-pokok yang masih besar di kawasan sebelah sana yang tidak dikerokan dan tidak digabung. Jadi di situ juga kemarin saya sudah menyatakan bahwa ada satu kawasan yang mempunyai batu berwarna hijau. Cuma kami tidak lihat di mana sudah, sebab pada waktu sungai itu menyelusuri sungai, saya pun tidak, itu sudah lama belasan, lebih kurang 10 tahun lebih lah. Saya pernah melihat satu batu yang saya katakan kemarin itu yang pandai bunyi, tapi tidak bilang mungkin karena banjir, tidak tahu lah, ada di kawasan sana. Jadi sekiranya ini berlaku dan tadi pihak kampung akan berbincang dengan pihak berkenaan sehingga apa yang berlaku sama ada dibenarkan tidak dibenarkan itu hasil perbincangan akan datang. Saya kira jadi trail ini juga bukan hanya trail untuk jalan-jalan begitu, trail ini juga menuju kepada air terjun, di mana kawasan air terjun ini semua berada di kawasan ladang Sapoda. Oke, jadi perlu bekerja sama dengan Sapoda dengan air terjun di sana. Yang kedua, ini trail trek foto ini sebenarnya sama trail yang digunakan pakai di kawasan ini. Nah itu pun belum, ini belum, cuma kami memang ada berminat untuk trek motor karena ada jalan yang jauh sehingga di atas mungkin sehingga di sempadan taman-taman Sabah. Nah, gitu. Jadi begitu dengan trek klasikal boleh digunakan pakai karena jalan itu adalah jalan Sapoda. Jadi makanya boleh digunakan dengan berklasikal. Sapoda guna perjalanan panjang, perjalanan pendek, turun naik bukit, kalau mau jatuh pun ada juga. Tapi jangan namanya jatuh-jatuh. Oke, ini camping. Sebenarnya trail hiking ini ada bersangkutan karena di tempat untuk trail hiking ini ada tempat untuk camping, yang dimana melibatkan kawasan ini dan mungkin juga akan melibatkan kawasan ini. Akan dibincangkan nanti seperti yang kita kerjakan kemarin seperti itu. Jadi kalau belas yang kemarin panjang memanjang lebar. Jadi camping ini juga boleh dilakukan di kawasan ini yang seperti saya ceritakan di sebelah kawasan Taman Hutan. Kita boleh melihat di sana binatang-binatang, burung. Kita akan boleh melihat di sana. Mungkin bercamping di sana.
Cuma harus ada penelitian dan kemungkinan ada data puas, itu yang kita bikin tahu. Bukan pula jadi campaign saya jadikan angka pula dengan data itu satu kan. Nah, sekiranya berlaku, tapi ini adalah aktivitas atau rencana objektif yang menunjukkan itu. Jadi keperluan yang saya sudah dikatakan tadi adalah bekerja sama dengan yang Kementerian Perhubungan, Jabatan Perhutanan, Saboda, teman-teman Sabah dan Kementerian Budaya dan Surat. Karena semua ini adalah satu, ada melibatkan dalam program ini. Kenapa kami memilih untuk atas kerja pada hari ini adalah lebih kepada hiking ataupun lebih kepada tempat trekking ini, karena itu yang lebih jelas yang ada di sini yang boleh kita nampak. Kalau kita nampak sungai pun macam mau putus-putus sudah, mungkin boleh juga. Oke, mungkin boleh, tapi kami tidak senaraikan di sini. Mungkin akan datang kalau sekiranya berlaku kita boleh sampai dari sana apa yang ada yang potensi di kawasan. Jadi ada beberapa pertanyaan. Kalau tidak ada, bagi ayah dengan terima kasih ya. Arenal Satya Hasanah dalam masa jangka pendek kami aktiviti yang kami buat di sana ialah seperti menjual buah-buahan, ikut musim lah sekarang ini. Tujuannya menambah pendapatan dengan bantuan dari Jabatan Perhutanan seperti penyediaan gerai ke sana. Terusnya kami juga ada kursus menjual mani dalam tempo 1 bulan yang disediakan dalam rancangan kan? Tidak, sudah berlaku. Sedang berlaku dengan kerjasama daripada NGO itu bisa. Oke, seterusnya yaitu jangka masa panjang. Secara keseluruhan kami punya objektif di arena Lokopot ialah menarik lebih ramai pelanggan untuk datang ke arena. Aktiviti pertama ialah seperti membuka tamu yang akan dijalankan sepanjang tempo ataupun sepanjang masa. Kami ingin bekerjasama dengan Jabatan Perhutanan lah dari segi tempat untuk berjual-jual. Oke, seterusnya kami ingin memperkenalkan trail hiking di arena, yaitu dengan membina trek hiking di belakang arena sana. Tempo juga untuk sepanjang masa dengan kerjasama Jabatan Perhutanan juga dan komuniti di arena. Seterusnya yang ini membina pondok sama dengan Lina. Bina pondok membina pondok kecil di tepi sungai, itu pun dengan kerjasama Jabatan Perhutanan Sungai. Seterusnya ialah aktiviti foto booth. Tujuan foto booth ini adalah untuk menambah tarikan juga di arena. Kami punya cadangan sana. Kami menyediakan macam baju tradisi apa semua. Jadi kalau ada pelancong yang datang, jadi orang boleh menyewa baju tersebut dan pergi kapal lah di sana. Oke. Apa lagi? Seterusnya, ini tanggal. Ini dalam perancangan juga dengan kerjasama Jabatan Perhutanan dan juga Jabatan Perikanan lah GPT. Buat itu sudah. Sebab tidak dapat bersama-sama untuk membentangkan selain hari ini, sepatutnya dia bentang tapi tidak dapat sebab ada komitmen yang lain. Jadi mungkin masa akan datang dia dapat bersama lah. Mungkin ada yang belum pernah Panyong, ada yang sudah biasa, ada yang pernah jumpa, tapi dia adalah pegawai perencanaan kami Aspo Ecotourism di dalam hutan Simpan. Di bawah
jembatan perhutanan. Jangan keliru, jembatan perhutanan ada ekoturism biasa dan di sebapak lain lagi juga memang khas. Tapi kami jembatan perhutanan kalau dulu cerita pasal galak saja, tapi sekarang kami mau cerita juga pasal di keberlangsungan yang ada di dalam jembatan perhutanan maupun kerjasama yang melibatkan dengan community. Jadi jangan kamu tengok saya punya tangan bergerak biasalah pertama kali ini saya begini. Mungkin saya punya kami punya slide bahasa dusun supaya kita tidak takut belakang, kita aja deh. Oke, komen dari kami keseluruhan terhadap UK. Terlebih dahulu kita kampung UK bukan minta kita belum ataupun lebih jelas belum. Kalau minta tahu selanjutnya ke depan ada lugu coba sama saya berterangkan. Oke, dari kami sangat berterima kasih kepada penceramah kita, Puan Belinda dan Tuan Alex, karena begitu memberi kita satu pengajaran, pengetahuan mengenai proses keberlangsungan di dalam jabatan perhutanan. Mereka ini jauh bukan dikatakan dari Senakankah. Wah, bagus kalau mereka terbang. Kalau naik kereta agama jalan sampai bulan bilang itu kan. Oke, jadi dengan adanya PKL ataupun khusus pada hari ini, sebenarnya sedikit kami mendapat pengetahuan dari segi apa yang ada, bagaimana dan berperancangan daripada mula saya percaya seperti itu. Dan dari kemarin kita telah diberi tugas kumpulan untuk memberi feedback ataupun balasan dari segi kerja-kerja yang diberikan kepada kita. Dan secara pribadi saya sangat berterima kasih kepada kumpulan di UK dan kumpulan di sebelah kemarin ada bersama dan kali ini dipisahkan. Jadi semua berpandangan, ada pendapat, ada cadangan, cuma yang melaporkan itu hanya menyampaikan dipersetujui begitu. Ya, jadi bagi pihak kami juga berterima kasih kepada Departemen Pertanian di sini karena memberi peluang kami menjemput kami dalam program ini. Kalau ada lagi jangan jemput kami. Kalau ada apa-apa bidang pelancongan dan sebagainya, ya kami senantiasa memberi kerjasama yang terbaik untuk jabatan di sini. Sekiranya kumpulan kami terdapat ada dalam contohnya kami di bising-bising, ya mungkin paling bising di dalam kumpulan ini. Sorry lah, dari kemarin kami bising kalau saya tidak sini. Jarang semua seperti baik-baik. Nakal pula UK ya. Tidak apa, supaya kami nakal, kami ingat kamu. Orang bilang kalau tidak kenalkan maka tak cinta, lebih kurang lah. Ya, jadi dari kami sekali lagi ya, ucapkan ribuan terima kasih kepada tenaga pengajar kami dorang, kepada Puan Belinda yang memberikan peluang untuk mengikuti khusus ini. Mungkin banyak perkara yang perlu kita bincangkan, tapi tidak habis dalam satu hari ini, akan datang menjadi satu lagi. Oke, terima kasih. Atau ada kawan-kawan yang lain yang ingin ucapkan? Oke, tidak ada, jadi saya serahkan kami kepada Tapi yang puncak kelahiran itu kita tidak akan ke atas, kita tidak akan hiking. Sebab puncak kelahiran ini 30 meter daripada starting point. Okey, bukan hiking ya. Semuanya kita akan berkumpul di Balai Raya. Lepas tu pengurusi puncak kelahiran itu akan bagi taklimat berkenaan dengan orang punya macam mana orang bukan itu puncak kelahiran itu macam mana orang membuat aktiviti itu, cabaran orang lah macam mana orang berjaya buat satu macam aktiviti lah yang nanti puncak kelahiran itu. Bukan kita hiking ya, yang kita faham. Jadi bilang tak mau naik kuat, tak mau kita tidak. Kita berkumpul dan berlibat orang lah. Okey, sebab kita belajar. Sebab kenapa sini banyak yang hiking kan? Banyak aktiviti yang membuat hiking tu kan? Jadi itulah kamu belajar daripada sana. Apabila dulu dia dipanggil Bongbong, bukan saja sungai itu di Tagal, tapi dulu Bongbong ini
apa benda-benda yang menarik di peringkat kampung itu, yang masyarakat kampung itu ketahui bahwa dia mempunyai ciri-ciri yang menarik dan berguna kepada masyarakat, itu orang akan bongbong. Bongbong ini dalam arti kata dijaga astaga, sensitif. Minta maaf ya Pak. Oke, seterusnya kepada Mrs. Susan, pegawai Perhutanan Wilayah Budana yang baru sampai sebentar tadi ya. Ya, macam malam kamu juga kan. Tadi saya pun tadi, saya bilang saya suka sampai tidak. Oke, seterusnya kepada pegawai Perhutanan yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Oke, seterusnya sebelum saya meneruskan ya, sesi kalimat pada petang ini, sudah saya memperkenalkan diri saya dulu. Oke, nama saya Sampuradi bin Samad ya. Sebenarnya saya dulu 1997 saya bertugas di Nasional DPA. Pada tahun 2000 saya transfer ke Kampung membantu, tapi sebenarnya membawa mereka tuh yang kadang-kadang umur sudah 60 masih lagi pinjam amanah ikhtiar. Kadang-kadang menjadi satu bebanan kepada dia orang balik, bayar tiap minggu. Jadi macam along berdaftar, bukan mau kasih amanah ikhtiar, tapi amanah ikhtiar ini kan bagus kalau. Okey, terima kasih Cik Norafina dengan acara majlis kita pada hari ini. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Sabah Maju Jaya dan salam Malaysia Madani. Yang saya hormati Tuan Justice Nasir, Pegawai Perhutanan Wilayah Kudat, barisan syarama kita sepanjang program ini, Encik Panggilan Narudin Panggilan Nasib, Pegawai Perikanan Daerah Kota Belud, Pegawai Penguasa, berikan Tuan. Okey, Encik Samtunari Samad, wakil daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Kita ada daripada bahagian perancangan sektor hutan, Ibu Pejabat Perhutanan, Ibu Pejabat Jabatan Perhutanan Sabah, Puan Belinda dan Encik Alexander dari kemarin ni bagi sesi claps. Barisan Rustia yang terdiri daripada Kepimpinan Pejabat Perhutanan sendiri dan Perhutanan Kota Belud. Dan kita ada diselaraskan oleh saya punya ADM4, Tuan Nur Sampang. Kita dibantu oleh 3 orang pelajar industri dari bahagian perancangan sektor hutan Jabatan Perhutanan Sabah, ada 3 orang di sini, dan juga dibantu oleh 3 orang bekas pelatih industri lah dari tahun lalu. Dorang buat latihan industri di sini. Hari kedua ini bukan penutup lah, tapi ini penutup untuk aktiviti di pejabat ini. Besok kita teruskan dengan lawatan di 2 tempat lah. Okey, kita telah buat aktiviti dari kemarin dan hari ini, iaitu sesi clap dan taklimat daripada jabatan dan agensi. Dan esok macam biasa yang saya cakap tadi, kita akan melawat di Eko Pelancongan Puncak Dohiranok dan ikan jinang kawasan Kampung Melangkap Kota Belud. Okey, terlebih dahulu saya mengucapkan setinggi penghargaan dan terima kasihlah atas kehadiran Pegawai Perhutanan Wilayah Kudat bagi menyempurnakan majlis perasmian penutupan program pada hari ini. Okey, untuk makluman Tuan, program ini dianjurkan dengan tujuan membantu para peserta semula komuniti mengenal pasti dan memilih produk atau perkhidmatan bagi pembangunan eko pelancongan berasaskan komuniti dalam dia CBET di kawasan masing-masing menggunakan CLAP, Community Livelihood Assessment Product Training, yang dibimbing oleh Puan Belinda dan Encik Alexander dan tim lah. Begitu bukan sama orang lain. Dan juga kita dapat pengetahuan lah daripada penceramah daripada Jabatan Perikanan mengenai sistem tagal dan juga daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia berkenaan dengan perubahan koperasi komuniti Kampung Rukut. Tapi saya gabungkan dengan yang sesi class ni, so kita bawa daripada komuniti Mantanau dan juga Penukuan untuk sama-sama belajar. Jadi tanyalah
Komuniti kampung akan aktif dan tidak berhenti sampai di sini ya. Dan PPD Kota Blud sentiasa memberi kerjasama dan menyokong aktiviti yang akan diadakan, tapi mengikut peraturan-peraturan sedia ada lah. Di mana-mana kita boleh bantu, jabatan boleh bantu, dan kamu boleh datang berhubung sendiri di sini. Kalau kamu butuh dekat saja, Mentana pun dekat juga kan. Jadi kami sedia membantu ya. Okey, tidak lupa juga kepada penceramah kita pada hari ini yang sudi menerima jemputan daripada Jabatan Perhutanan Sabah dan seterusnya menjayakan program ini. Dan penghargaan dan terima kasih tidak tinggal juga kepada Barisan Ahli Jawatan Kuasa Pelaksana Program atas kerjasama yang sangat baik dalam persediaan dan seterusnya pelaksanaan program selama 2 hari. Dan kepada semua peserta program atas keterlibatan yang aktif, kemarin diorang sangat aktif ni, bagi tepukanlah kepada dia. Dan akhir sekali saya bagi pihak Jawatan Kuasa Penganjur juga memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan keterlanjuran sepanjang program ini diadakan. Semoga kita berjumpa lagi di program akan datang, dan saya ucapkan ribuan terima kasih. Dengan saya akhiri pantun laporan. Bunga raya atas para anak bacau pasal pelita, kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dicinta. Terima kasih di atas ucapan tadi. Dengan cerita juga, tapi dia naik flight, saya naik darat, kenapa saya sampai. Oke, salam Malaysia Mandalika, salam Sabah Budaya. Oke, yang berusaha tentunya di Kota Blud, orang Selatan. Jadi aktif, jadi selalu dalam kaitannya Blud. PPW dan di oleh itu jadi macam punya sedia nih kasih remind apa aktiviti di 1 bulan lebih di wilayah Budat ya. Dulu sebelum masa semua di sekolah pedalaman tinggal itulah saya mulai berdiri di sini di beda tahun kan. Kalau berdiri di 24 hari bulan Julai, walaupun saya orang sendiri orang bertemu tapi bertugas selalu jauh lah. Kampung apa itu? Kampung Tulukukut, Kampung Mantanau dan Kampung Wonokuan. Ini Kampung Wonokuan saya pun tidak tahu di mana ini. Saya minta maaf. Nama tak? Bukan Wonokuan kan? Oke. Jadi saya harap selama 2 hari khusus dengan daripada pencernaan dari SPO. Jadi dengan ini saya ini dulu sedikit tukaran ya dengan pastinya tak. Sekian, terima kasih. Majelis mengucapkan setinggi penghargaan dan terima kasih di atas kesudian menyampaikan ucapan serta peresmian singkat tadi.